Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekh Abu Hamid Muhammad Al-Ghazali fi Ihya Ulumiddin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Wa qala lan dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna syaitana setuhune setan rubbama iku terkadang yusawwifu ngajak ngendi-ngendi sapa setan kum ing sira kabeh bil ilmi kelawan ilmu. Fakila mongko den aturake ya Rasulullah, du Rasulullah, wa kaifa iku kepriye dzalika utawi mengkono-mengkono yusawwifukum. Bagaimanakah yang namanya ngendi-ngendi niku? Qala dawuh jawab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu ngucap sapa setan utlub luruwa sapa sira al ilma ing ilmu wala takmal lan ojo nglakoni sira saiki hatta tu alima hingga mulang sapa sira. Fala yazalu mengko ora gengsir-gengsir sapa talib lil ilmi marang ilmu iku ilan ngucapake walil amali lan marang amal musawwifan iku ngendi-ngendi hatta yamuta sehingga mati sapa talib wa ma'amila lan ora ngelakoni sapa talib sapa wong penuntut ilmu. Bahasa Indonesiane Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, kadang-kadang setan itu menangguhkan kamu dengan ilmu. Maksudnya, jangan kamu amalkan segera ilmu itu. Lalu kemudian para sahabat mendengarkan dawuhipun Rasulullah yang seperti itu, mereka bertanya, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, bagaimanakah yang demikian itu? Rasulullah menjawab, yaitu setan itu mengatakan, tuntutlah ilmu dan jangan beramal dulu sebelum tahu benar. Maka senantiasalah setan itu berkata demikian bagi ilmu dan menangguhkan terhadap amal perbuatan sampai orang tersebut mati dan tidak beramal. Jadi Bapak-bapak dan saudara-saudara, kita punya ilmu apapun, segera diamalkan. Contoh, mendengarkan, kita dapat ilmu sholat tasbih. Sholat tasbih itu sunnah. Ya paling enggak seumur hidup dilakoni sekali lah. Ya syukur-syukur berkali-kali kan begitu. Syukur-syukur malam Jumat lagi kayak ngeten ya umpamanya begitu. Tapi paling tidak sekali. Kita dengar bahwa ziarah kubur itu diperintahkan oleh Rasulullah. Ya paling enggak sekali lah. Syukur-syukur ziarah kubur ke makam orang tuanya seminggu sekali. Tiap malam, tiap Kamis sore atau tiap Jumat. Kalau guru saya niku ya paling enggak Kamis sore, Jumat sampai Sabtu pagi yang kalau ziarah kubur. Diamalkan paling tidak sekali dalam seumur hidup. Tapi kalau kita pun ngapal nggih Pak Pon, kan paling enggak arep poso mesti nyadran. Lah nyadran itu diniati ziarah kubur. Kalau masalah makan-makannya nggih karena ketemu banyak orang ya kita bawa makanan dimakan sama-sama pun sedekah. Niki sebentar lagi loh, sebentar lagi kan Recep luar puasa. Mboten enten 100 dina niki dihitung Ramadan. Nggih. Wa qala lan dawuh itu tadi pun titik nggih. Wa qala lan dawuh sapa Sirriyu As-Saqatiyu, Imam Sirri As-Saqati, salah seorang ulama yang terkenal. Iktazala mencil sapa wong lanang. Iktazala mencil sapa rajulun wong lanang. Lit ta'abbudi krana ibadah.
Kana ana sapa rajul iku harison wong kang luba ala talabil ilmi marang luru ilmu adzahiri kang ilmu lahir. Fasa'altu mongko takon sapa ingsun hu ing rajul. Faqala mongko dawuh sapa rajul. Niki takone niku kok ngeten iki. Kowe kok nang kene nyapa kok ngibadah ndeku. Kok ngibadah tenanan nang kene ora bali-bali. Faqala jawabane langsung nih. Faqala mongko dawuh sapa rajul ra'aitu weruh sapa ingsun fil manami ing dalem tiru, ing dalem turu. Ngimpi nggih berarti. Ilan ngerti weruh-weruh ilan wong kang muni, wong kang ngucap. Yakulu kang ngucap sapa qail li maring ingsun ilakam maring tumeka ilakam tumeka maring pira tudayyu nyanyiake sapa sira al ilma ing ilmu dayya muga-muga nyiak-nyiakake ka ing sira sapa Allahu Allah. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun inni setuhune ingsun la ahfadu iku nyekti jaga sapa ingsun. Pakola mongko dawuh sapa qail hifdzul ilmi utawi ngreksa ilmu iku al amalu kanthi nglakoni bihi kelawan ilmu. Fataroktu mongko ninggal sapa ingsun at-talaba ing luru ilmu wa akabaltu lan ngadhep sapa ingsun alal amali ing atase ngamal. Bahasa Indonesianya Syekh Sirri Asakoti, seorang ulama tasawuf sufi. Ada seorang laki-laki yang mengasingkan diri pergi beribadah, di mana tadinya ia amat rajin mempelajari ilmu lahir. Maka aku bertanya kepadanya tentang hal itu. Lalu kemudian ia menjawab, satu saat saya itu bermimpi berjumpa dengan orang yang mengatakan kepadaku, berapa banyak engkau menyia-nyiakan ilmu, maka sebanyak itu pula lah engkau disia-siakan oleh Allah. Aku menjawab bahwa aku memelihara ilmu itu. Aku ngamal ke ilmu kok, aku jaga ilmu. Maka orang yang dalam mimpi itu tadi berkata, memelihara ilmu itu dengan mengamalkan ilmu, bukan dengan menghafalkan, apalagi menulis, apalagi cuma menyimpannya di dalam flash disk, menyimpannya di cloud. Kan enggak gitu, tapi ilmu itu diamalkan. Caranya seperti tadi. Pernah dengar toh nek jenenge sholat witir itu sunnah ya dilakoni. Ya paling enggak sekali. Sing apik tentu enggak sekali. Tapi kan sudah melakukan ilmu kita. Pernah dengar sholat tahajud, apik, sholat tahajud. Wa qala lan dawuh sapa Ibnu Mas'ud, sahabat Rasulullah radhiyallahu an, mudah-mudahan Allah meridhai beliau. Laisal ilmu ora ana apa ilmu iku bikas rotir riwayah. Sebab akeh riwayat atau akeh cerita. Innamal ilmu angin pestine utawi ilmu iku al khasyatu rasa wedi. Sahabat Ibnu Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, beliau berkata, tidaklah ilmu itu dengan banyak cerita, tetapi ilmu itu takut kepada Allah. Niki dasarnya jelas di dalam sebuah ayat Al-Quran yang disebutkan innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sesungguhnya orang yang takut kepada Allah itu adalah ulama. Ulama itu adalah orang yang berilmu. Jadi ilmu itu seyogjanya, idealnya harusnya memunculkan rasa takut kepada Allah. Nek ana wong berilmu kok ora malah memunculke sebaliknya, tidak menambah takutnya kepada Allah,
tidak menambah takutnya rasa cinta kepada Allah, tidak menambah takutnya rasa malu kepada Allah, niku berarti dia tersesat dengan ilmunya. Waqala Al-Hasan, waqala lan dawuh sapa Al-Hasanu Hasan, ta'allamu ngajiya sapa sira kabeh. Masyitum ing barang siktum kang karep sapa sira kabeh. Anta allamu ing yen ta padha ngaji sapa sira kabeh. Wallahi mengko demi Allah layak juru ora ganjar ing sira kabeh sapa Allahu Allah. Hatta takmalu hingga padha nglakoni sapa sira kabeh. Fa inna sufahaa mengko setune pira-pira wong kang bodho, himmatuhum iku utawi sejane wong bodho iku arriwayatu nyeritakake. Wal ulama utawi ulama himmatuhum iku utawi sejane ulama iku ayatu ngrekso ilmu. Berkata Al-Hasan, pelajarilah apa yang kamu ingin mempelajarinya. Demi Allah, kamu tidak akan diberi pahala oleh Allah sebelum beramal. Sebab orang-orang bodoh itu cita-citanya meriwayatkan ilmu dan menceritakan ilmu. Dan orang-orang yang berilmu, yang disebut ulama itu cita-citanya memelihara ilmu dengan amal. Ini sering saya sampaikan karena bab ini panjang, kita sering membahas ini ya. Bahwasanya ilmu itu ada, itu untuk diamalkan. Oleh karenanya kalau jenengan perhatikan huruf-huruf antara ilmu dengan amal itu kan podo. Ain, lam, mim. Amal juga ain, mim, lam. Ngoten. Sami niku. Bagaimana ilmu itu dicari untuk diamalkan, bukan untuk disimpan saja, apalagi hanya untuk bujuki wong. Sing nipu-nipu wae wong pinter-pinter niku. Naudzubillah min dzalik. Nah, bagaimana nanti juga diterangkan di sini nggih. Waqala al-Malik, waqala lan dawuh sapa Malik. Malik niku Imam Malik rahimahu, mudah-mudahan melasi sapa Allahu. Melasihu ing Malik sapa Allahu Allah. Inna talabal ilmi setuhune luru ilmu iku la hasanun pasti bagus. Mencari ilmu itu pasti bagus. Wa inna nasyrata lan setuhune yen to nyebarake ilmu iku la hasanun nyekti bagus. Ida sokat tatkalane bener fihi ing dalem nasyr lan tolab. Mencari ilmu, mengajarkan ilmu itu bagus kalau benar. Sing benar apa? An-niyatu niat. Orang mencari ilmu kalau niatnya benar, maka itu bagus. Orang mengajar kalau mengajarkan ilmunya kalau bagus kalau niatnya benar. Niat sing bagus niku napa? Mencari ilmu itu adalah niatnya untuk menambah kualitas pengabdian atau ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Walakini ndur lan tetapine ningali ya sapa sira ma ing barang yaljamu kang wajib apa ma ing sira min khini tusbihu saking mangsane isu-isukan sapa sira ilahi nitumsi hingga mangsa sore-sore sapa sira. Tadi ditambahkan, hendaknya engkau memperhatikan apa yang wajib bagimu yang ditetapkan oleh Allah sejak pagi hingga sore. Kalau kita zaman kita namanya yang sekarang zaman kita pagi sampai pagi lagi. Nah gitu. Nah, dulu itu orang beraktivitas niku kan pagi sampai sore. Kalau malam sudah gelap. Nah sekarang pagi aja kerjanya kadang-kadang sampai jam 5 esok. Kan gitu harus. Yang wajib apa harus diperhatikan. Maksudnya adalah ilmu yang kau cari, ilmu yang kau sebarkan itu diamalkan dengan
apa yang diwajibkan dari ilmu itu dalam kehidupan sehari-hari. Ini gampangane yang namanya kalau mau dibedah agak lebar lagi. Aku nek ketemu wong senyum, kan diajarkan kok oleh ilmu kita. Tabassumuka ala wajhi akhika sodako. Saya sampai hafal karena anak saya hafal. Gimana ya, sing ngajar-ngajar SD kan mesti hafal kayak itu. Nah, terus menyingkirkan oh, duri dari jalan. Itu sing cilik-cilik, sing gede-gede napa? Ya nek kerja sing tenanan, sing jujur, aja nipu, aja mengurangi timbangan, aja bertikai, rukun, kan selalu begitu. Dan lagi jangan gibah, jangan tajasus, memata-matai orang. Wong kae salah apa ya? Wah, itu di medsos itu bahaya loh sekarang. Medsos itu membuat sarana untuk memata-matai orang, gampang mencari kesalahan orang juga. Tapi itu dilarang. Menutup aib sesama muslim itu adalah kewajiban. Malah dibelai. Nah, niku bahayanya, niku fitnah akhir zaman. Karena fitnah akhir zaman, ampun salah paham gitu. Pada zaman Rasulullah, kalau orang itu mengerjakan 10%, maka dia salah dari keseluruhan apa yang diperintahkan oleh Allah. Pada zaman Rasulullah, orang itu, sahabat-sahabat Rasulullah harus mengerjakan 90%. Itu baru dia benar. Akhir zaman itu sebaliknya. Ngerjake 10% itu pun api. Karena tantangannya berat. Ada yang berpendapat ulama seperti itu. Kalau Gusmus Kiai Haji Mustafa Bisri kalau nyarankan itu sing agak istighfar, sing agak maca sholawat. Selain apa yang diwajib-wajibkan itu diperbanyak. Nganggur-nganggur ya sholawatan. Ya Rasulullah, salamun alaik gitu kan nanti iso sambil nek pas waktu nih pas ini sambil iso menghikmati meneteskan air mata dan itu mungkin bisa menghaluskan jiwa kita. Falatu sironna mongko ojo milih sapa sira alaihi ing atase ma syai'an ing suwiji-wiji. Maka janganlah engkau lebihkan sesuatu itu dari ilmu. Maksudnya melanggar ilmu yang kita pelajari. Ya gampangane sebut nggih takwa niku. Wa qala lan dawuh sapa Ibnu Mas'ud radhiya muga-muga ngridani sapa Allah anhu saking Ibnu Mas'ud. Unzila den turunake apa Al-Qur'an liyuk mala supaya den amalake bihi apa Al-Qur'an. Fatakhaltum mengko ngalap sapa sira kabeh dirasa tahu ing deres Quran amalan ing dadi amal. Wa sayati lan bakal teka sapa kaum yaskofunahu padha ngelepasake sapa kaum hu ing Al-Qur'an mislal qanati hale ngupamani panah kang ora ana ngumpamani panah laisu kang ora ana sapa kaum bi khiyarikum wong bagus nira kabeh wal alimu utawi wong alim alladzi kang layak malu kang ora ngamalake sapa alim iku kalmaridi kaya wong lara alladzi kang yang sifu kang nyifati sapa marid ad-dawa ing tombo wakal ja'i lan kaya wong kang lesu alladzi kang yasifu kang nyifati sapa ja'i lada idal at'imati ing pira-pira panganan walaya jitulan ora bisa nemu sapa wong sapa alladzi hu ha ing at'imah wa fi mislihi qauluhu ta'ala. Saya baca bahasa Indonesianya dulu. Ibnu Mas'ud, salah seorang sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau berkata,
Al-Quran diturunkan untuk diamalkan. Maka ambillah pelajaran dari Al-Quran untuk menjadi amal. Dan akan datang suatu kaum yang membersihkan Al-Quran seperti membersihkan selokan. Qurannya kotor banget. Mereka itu tidaklah termasuk orang baik. Orang berilmu yang tidak mengamalkan adalah seumpama orang sakit yang menerangkan tentang obat. Dan seumpama orang lapar yang menerangkan tentang kelezatan makanan, dan makanan itu tidak diperolehnya. Jadi wong itu kalau punya berilmu, tetapi tidak ngamal, itu seperti wong loro nyeritake obat, tapi nggak minum. Atau seperti orang lapar yang nyeritakan makanan, tapi nggak berarti ya nggak bakalan warak gitu. Intinya amalkanlah ilmu. Wa fi mislihi lan iku tetep ing dalem sepadane alim, alim yang tadi yang tidak ngamalkan ilmu itu qauluhu utawi dawe ta'ala, dawe Allah taala. Walakumul wailu mimma tasifun. Walakum lan iku tetep kedue sira kabeh alwailu utawi neraka wel mimma krana barang tasifun kang nyipati sira kabeh. Searah dengan atau seperti dalam firman Allah, orang-orang yang tadi itu yang tidak mengamalkan ilmunya, bagi kamu neraka wel dari apa yang kamu sifatkan atau yang kamu terangkan. Itu dalam Quran surat Al-Anbiya ayat 18. Wa fil khabari lan iku tetep ing dalam salah sijine hadis mimma utawi dawuh akhafu iku akhafu fil khabari lan iku tetep ing dalem siji hadis mimma utawi dawuh. Dawuhipun rupane akhafu saking barang kang diwedeni. Akhafu wedi sapa ingsun ala ummati ing atase umat ingsun. Di Rasulullah niku dawuh, saya khawatir akan terjadi pada umatku. Apa yang dikhawatirkan? Zillatu alimin. Salahe wong alim. Wong dikenal ulama salah niku sing niru akeh. Lah nek salah ditiru kan bahaya kabeh jadi salah. Wajidalu munafikin lan tukar padune wong kang munafik. Fil Qur'ani ing dalem Al-Qur'an. Diskusi berbuih-buih berbusa-busa tentang Al-Qur'an tapi dorang lakoni kabeh karena munafik gitu. Itu bahaya. Itu dikhawatirkan oleh Rasulullah. Wa min halan iku tetep saking alamat antakuna utawi yen ana apa inayatu perhatiane alim iku bitahsilil ilmi tetep kelawan ngasilake ilmu annafi'i kang manfaat fil akhirah ing dalem akhirat. Al-muraghibi kang demenake fit taati ing dalem taat. Mujtaniban kali ngedohi lil ulumi maring pira-pira ilmu allati kang yakilu kang setiti apa naf'uha manfaate ilmu wa yaksuru lan akeh fiha ing dalem allati aljidalu para padune walkil lan omongan walqol lan tegese omongan. Saya baca bahasa Indonesianya nih. Panjang ini, saya baca dulu. Ada sambungannya, Mas. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, aku khawatir atas umatku. Aku khawatirkan terjadi atas umatku. Apa yang dikhawatirkan yaitu tergerincirnya orang berilmu dan pertengkaran orang munafik tentang Al-Quran.
Titik ini berarti. Itu titik. Wa minha dan seterusnya. Dan di antara tanda-tanda ulama akhirat itu ialah kesungguhannya mencari ilmu yang berguna tentang akhirat, yang menggembirakan pada ketaatan, menjauhkan diri dari ilmu pengetahuan yang sedikit manfaatnya dan banyak padanya pertengkaran kata ini dan itu, kil dan kol. Nek saat ini kadang-kadang kalau kita perhatikan orang ada. Nah, mudah-mudahan kita tidak termasuk di dalamnya, mencari ilmu daki-daki gitu nggih. Ya mudah-mudahan bermanfaat, tapi kadang-kadang itu banyak imajinasinya. Hayal. Kadang-kadang nanti terus dibantah gini. Kan kita itu harus kreatif. Salah satu kreatif itu adalah dengan imajinasi. Ya nanti kita akan terlihat dari niatnya ya sebetulnya orang. Dia akan kalau niatnya memang betul-betul seperti itu, pasti akan ada hubungannya dengan kalau bahasa saya itu orbit dari Sang Maha Pencipta. Jadi alam semesta ini kan kalau teori Big Bang-nya kan duer gitu kan lalu tercipta semuanya toh. Tapi semuanya itu kan tidak lepas dari orbit. Nah, orbit ini pasti terkait dengan pencipta Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita misalkan cahaya, maka cahaya di atas cahaya, nur ala nur, Allah Maha Pemberi cahaya. Ini semuanya pasti tidak lepas dari cahaya itu. Kalau ada yang lepas dari cahaya Allah itu, maka dia akan tersesat. Famisaluman yuridu an ilmil amali. Famisaluman mongko utawi sifate wong kang mingu sapa man an ilmin saking ilmu al amali ilmune pira-pira amal. Wayastahilu lan ketungkul sapa man bil jidali kelawan perdebatan. Masalu rajuli maridin iku kaya sifate wong lanang kang lara. Bihi iku tetep kelawan marid ilalu kasiratin utawi penyakit kang akeh. Ilalun penyakit kasiratun kang akeh. Waqat sodafa lan temen-temen nemu sapa marid sapa wong lara tabiban ing dokter hadikon kang timpat. Biwaktin ing dalem waktu dayikin kang rupek kang terbatas. Yukhsha kang diwedeni apa fawaduhu pote atau terbatasnya waktu. Fastagola mengko ketungkul sapa marid bisu ali kelawan takon an khosiatil kiri saking khasiate pira-pira ramuan wal adwiyati tegese pira-pira obat wa ghara ibit tibbi lan pira-pira aneh-aneh pengobatan wataro kala ninggal sapa man muhimmahu kepentingane marid alladzi kang wa kang utawi alladzi iku muakhadun dan tuntut bihi kelawan alladzi wadzalika utawi mengkono istighal iku mahdus safahi murnine bodoh tenanan. Jadi di sini diceritakan bahwasanya orang yang menyampingkan pengetahuan untuk beramal dan sibuk dengan pertengkaran adalah seumpama orang sakit yang pada tubuhnya bermacam-macam penyakit dan ia berjumpa dengan seorang dokter yang ahli pada waktu yang sempit yang hampir habis. Maka si sakit tadi menggunakan waktu yang sedikit itu untuk menanyakan kegunaan resep, obat, dan keganjilan-keganjilan dalam ilmu kedokteran. Dan meninggalkan kepentingannya yang mendesak untuk memperoleh pengobatan. Orang yang semacam itu adalah bodoh sekali. Ini gampangane kalau kita semakin tua, lalu kemudian kita sibuk masalah perdebatan saja tidak segera beramal, waktu kita kan
bertambah sedikit terbatas. Mau nggak mau orang itu pasti akan sedo, akan mati. Nah, itu kan kita terbatas, maka kita harus menyiapkan kematian kita itu. Bapak-bapak dan saudara-saudara rahimakumullah. Berikutnya Wakot ruwiya lan teman-teman dan cerita ake ana rajulan setuhune wong lanang jaa teka sapa wong lanang Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko matur sapa rajul alimni ya Rasul alimni kersa panjenengan paring atau ngajari ilmu kula. Min goro ipil ilmi saking pira-pira aneh-anehipun ilmu. Jadi ada seseorang laki-laki datang kepada Rasulullah dan kemudian minta diajari ilmu yang aneh-aneh. Ilmu tenaga dalam. Itu kan aneh ya. Kan nggak sembarang orang bisa ilmu tenaga dalam. Ada yang aneh lagi. Ilmu iso ya macam-macam lah ilmu aneh-aneh, ilmu delok jin barang itu ya ilmu aneh. Nyatanya nggak semua orang bisa. Ada orang minta diajari Rasulullah ilmu seperti itu. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi lahu marang rajul yang minta tadi. Ma sonata. Ma ing apa sonata agawe sapa sira fira sil ilmi ing dalem pokoknya ilmu. Kamu sudah berbuat apa dengan pokoknya ilmu kok minta diajari ilmu yang aneh. Pakola mongko matur sapa rajul. Wa ma rasul ilmi wa malan utawi nopo iku rasul ilmi wa malan iku nopo rasul ilmi utawi poke ilmu atau ilmu pokok niku. Kala mengko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hal araftah ana ta weruh sapa sira arrabba ing pangeran sira ta'ala maulur Allah. Kala matur sapa rajul naam nggih kula nggih ngertos pun ngertos sinten pangeran. Kala kemudian dawuh sapa Kanjeng Nabi. Fama sonakta mengko ing apa sonakta gawe sapa sira fi haqqihi ing dalem hake Allah. Kala mengko jawab sapa rajul masya Allah ing barang kang ngersakake ing ma sapa Allahu Allah. Faqala mengko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hal arafta ana ta ngerti sapa sira al mauta ing mati? Kala jawab sapa rajul na'am nggih ngertos. Kala kemudian dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fama a'datta mongko ing apa a'datta wis cawis-cawis sapa sira lahu maring maut. Apa yang kau persiapkan kalau mau mati itu? Kala matur sapa rajul ma yasha Allah ma ing barang yasa kang ngersakake ing ma sapa Allah wa Allah. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idhab lunga sapa sira fahkum ngukuhno sapa sira ma ing barang hunaka ing kono-kono panggonan. Tumata'al mengko nuli mrene sapa sira nu'allimu mengko murui sapa ingsun ka ing sira min goro ibil ilmi saking aneh-aneh ilmu. Bal yam bagi balik seyugja. Apa ayakuna yen tok ana sapa al muta'allimu wong kang ngaji min jinsi maruwiya. Saking tetep iku tetep saking tunggale barang ruwiya kang den riwayatkan an Hatim saking Hatim al-Asom nggih. Itu nanti kita lanjut bacanya. Di bahasa Indonesianya saya baca dulu ya. Dialog antara Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam dengan seseorang laki-laki yang minta diajari ilmu yang aneh-aneh.
Diriwayatkan bahwa ada seorang laki-laki datang kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam seraya ia berkata, ajarilah hamba ilmu yang ganjil-ganjil, yang aneh-aneh. Maka menjawab Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, apa yang engkau telah perbuat mengenai pokok ilmu pengetahuan, kan ngeten. Kalau pingin ilmu aneh-aneh, padahal ilmu itu ada yang pokok gitu. Harusnya yang pokok dulu yang tahu. Lalu lelaki tersebut kemudian bertanya, nopo itu yang dimaksud dengan pokok ilmu pengetahuan? Rasulullah menjawab, kenalkah engkau dengan Tuhan? Kenal, menjawab orang itu. Apakah engkau berbuat tentang yang telah engkau perbuat tentang hak Allah? Masya Allah banyak, jawab orang itu. Kenalkah engkau akan mati? Tanya Rasulullah. Kenal ya Rasulullah, jawabnya. Apakah yang engkau sediakan untuk mati? Tanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Masya Allah banyak, jawabnya. Kemudian maka bersabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, pergilah, kemudian kuatkanlah apa yang ada di sana. Sudah itu datanglah kemari, akan kami ajarkan engkau ilmu yang ganjil-ganjil. Jadi hendaknya seseorang itu sebelum menyengaja untuk belajar ilmu yang ganjil-ganjil, hendaknya dia mempelajari yang pertama tentang ma'rifatullah. Ma'rifatullah itu kenal Allah. Mengenal Allah niku saking pundi, saking Al-Qur'an. Di antaranya kul, katakanlah Allahu ahad, Allahu somad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Niku dipahami maknane sehingga bisa kenal Allah. Lalu yang lain apa? Asmaul husna, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam. Nah, itu dipahami sampai maknanya. Lalu kemudian Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Seterusnya niku nggih tentang informasi siapakah Allah itu. Nah, di situ diterangkan Allah. Nanti kalau sungguh-sungguh pasti akan muncul rasa. Di antara rasa itu kalau semakin orang itu mengenal Allah, di antaranya yang semakin takut kepada Allah, semakin malu kepada Allah. Bisa jadi semakin cinta pada Allah. Kalau dipetakan ada dua pengenalan terhadap Allah. Mengenal sifat jamaliyah dan mengenal sifat jalaliyah. Jamaliyah itu sifat-sifat yang terkait dengan keindahan. Sehingga kalau kita memahami sifat-sifat jamaliyah, maka kita akan bisa cinta kepada Allah. Kalau kita mempelajari sifat-sifat yang jalaliyah, maka kita akan semakin segan kepada Allah. Takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak dan saudara-saudara, niki hendaknya seorang murid itu bersifat seperti yang disifatkan, yang diriwayatkan oleh Hatim Al-Asyam. Insya Allah minggu depan akan kita baca nggih. Sakniki cekap riyen kita akhiri dengan membaca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaghfiruka ma 'allamtani fardudhu ilayya 'inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Matur nuwun, mohon maaf apabila ada khilaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.